Viktorandleg fræði, 41. kafli, samantekt og lokaorð. Þó svo að ferli hinnar andlegu vakningar og opnunar virðist ólíki á fólki, þá það í grunninn eins hjá flestum, að takast á við sjálfan sig, sigrast á óttanum, falska sjálfinu og egóinu innra með sér. Að öðlast hugrekki að gera við fortíð sína, fyrirgefa og biðjast fyrirgefningar. Að breyta hugafari sínu, orðum og gjörðum í jákvæðni og kærleika, að vera hjálpsamur og umburðarlyndur og að læra að elska náungan sem og lífið sjálft og tilveruna. Það þarf mikinn styrk og mikið hugrekki til að ganga alla leið í opnun sinni og mikilvægt að gefast aldrei upp þó svo á móti blási. Þetta hinn eini sanni vegur leiðir til eilífs lífs og kærleika. Það koma upp augnablik í öllum opnunarferlinu sem virðist óyfirstíganleg og draga úr morgum löngununa til að halda ferlinu áfram. Þetta þegar viðkomandi skynjar engar framfarir í langan tíma og það virðist sem ekkert sé að gerast. En oftast það raunin að þegar ekkert að gerast, þá eiga miklar umbreytingar sér stað í frumu og taugakerfi líkamans. Mikilvægt að halda áfram hugleiðslu og bænum og rækta líkama sinn og sál eins og lýst hefur verið hér að framan. Þolinmæði og staðfesta eru lykillinn að árangrinum. Að biðja Guð í bænum sínum hjálp og handleiðslu til að öðlast hærri meðvitund og andlegan þroska. Sá sem biður frá hjarta sínu og af tilfinningu mun að lokum öðlast. En hvernig má það vera að þeir sem lesa 100 bóka sem þessa, fara á ótal andleg námskeið, upplifi lítinn sem engan árangurni framfarir, á meðan aðri virðast ná framförum jafnt og þétt í opnun sinni. Hvað það sem veldur? Bækur sem þessi, sem og annað andlegt efni, eru aðeins til þess að leiðbina, það þið sína undir hverjum og einum komið, hvort hann fari eftir því sem bent á, að leiði til þroska. Hvernig kemur óttinn inn sem hindrar að viðkomandi fari af stað í sína opnun? Sá sem aldrei gerir mun ekki uppskera. Sá sem aldrei hugleiðir, biður bæna eða sækist í sjálfskoðun varðandi hugsanir sínar, orð og gjörðir, mun ekki komast af stað né halda för sinni áfram. Það að lesa bók sem þessa kemur engum í gegnum ferlið, en sá sem fer eftir þeim leiðbeiningum sem hér eru skrifaðar munu byrja að upplifa breytingar innra með sér fljótt og vel. Einnig ber að varast fölsku kennarana sem margir hverjir virka sannfærandi og fróðir en hafa í raun ekki farið í gegnum sína opnun og geta afvegalegt fólk í þeirra andlegu opnun. Mikilvægt að hlusta á innsæi sitt þegar kennari og eða andlegt efni valið. Sá sem staddur í upphafi andlegra opnunar á erfitt með að sjá mun á fölskum kennara og sönnum, en fyrir þann sem lengra kominn þá það honum augljóst. Það í raun undir hverjum og einum komið að svara því hvort kennarinn sé sannur, því í brjósti hvers og eins liggur sannleikurinn. Gott getur verið að lesa suma kaflana hér að framan nokkrum sinnum og nota bókina sem handbók, því eftir því sem henni andlegu opnun vindur fram breytast sýnin og viðhorfin og hlutir sem voru öðrum huldir við fyrstu lestur koma í ljós síðar. Þegar fullri andlegri opnun náð engin þörf lengur að notast við andlegt efni sér til leiðbeiningar. Öllum þeim spurningum sem voru í upphafi vakningarinnar hefur nú verið svarað og þörfin og löngunin fyrir andlegan fróðleik hverfa. Eftir fulla opnun hefur viðkomandi aðganga visku sálarinnar og alheims viskunni. Því koma svörin jafnóðum til viðkomandi og hann veit, skilur og skynja lífið og tilveruna. Hann skilur nú för sálarinnar, hvernig allir og allt samtengt Guðsorkunni, einingu alls sem Hann óttalaus með öllu, óttast ekkert og kvíðir engu. Hann hefur öðlast fullkomið frelsi innra með sér sem enginn getur raskað. Mikilvægt að miðla áfram til annara þeim kærleika og þeirri visku sem hinn opnaði hefur öðlast í hjarta sitt og líkama.
Gott er að láta gott af sér leiða og hjálpa og leiðbeina þeim sem á eftir koma með þeirra vakningu og opnun, því nú getur hinn opnaði miðla til annara frá sinni eigin reynslu og upplifun og frá sinni opnun. Þannig berast ljósið og kærleikurinn manna á meðal, mann fram að manni, því hver og einn er mikilvægur hlekkur í langri keðju sem aldrei mun slitna. Sá sem leiðbeinir þeim sem á eftir koma í þeirra andlegu opnun mun uppskera margfalt, því meira sem hann gefur af sér, þeim mun meiri kærleika mun hann sjálfur upplifa. Eins og áður hefur komið fram er hægt að hjálpa og leiðbeina á margan hátt. Það getur verið ómeðvitað með nærveru sinni, orðum og gjörðum og eða með skipulögðum hætti. Sá sem er andlega opinn finnur fyrir mikilli löngun og köllun að hjálpa öðrum og leiðbeina, og því gerist þetta yfirleitt alltaf sjálfum sér á nokkura fyrirhafnar. Hver og einn finnur sinn farveg og aðferð í að láta gott af sér leiða og að hjálpa öðrum á þeirra vegferð. Hinn opnaði skilur og meðtekur að allt er eitt og að allar sálir mun að lokum frelsast og upplifa sannleikan, kærleikan og einingu alls sem er og verða þannig frjálsar fyrir allt og öllum. Hér með lýkur upplestri bókarinnar Viktor andleg fræði, andleg vakning og opnun.